Zaman hayır olsun. GRT kanalında programa "Gagauziya gün-gündän", sizinnän Lüdmila Novak. Büünkü musaafirimiz Gagauziyanın anılmış yazıcısı, Gagauz Yazıcılar Birliinin öndercisi Konstantin Kurdoglu. Zaman hayır olsun, Konstantin İvanoviç. Zaman hayır olsun, Lüdmila. Saa olasınız. Zaman hayır olsun hepsi yaşayannar Gagauziyada. Sanêrım, ani bizim buluşmak studiyada GRT-da fayda getirecek kimseyä dä. Saa olasınız. Konstantin İvanoviç, bilersiniz, ani büün büük bir yortu Gagauziyada bakılêr, avtonomiyada ana dili yortusu bakılêr. Bu üzerä merkezdä hazırlandı türlü olaylar yortulu. Sizin nicä gagauzu angı duygular kaplêêr, hodullanêrsınız mı, ani gagauzsunuz, ani ana dilinizdä konuşêrsınız? Saa ol. İslää soruş, nicä deerlär, bän sanêrım, ani biz gagauzlar, nicä dä başka halk, seviner bütün ürektän, o hodullanêr, o sayêr kendisini üüsek uurda, ani o bir halkçaaz, o sayılêr bu dünnedä, ani var onda ana dili. Hem paalı iş yok bu dünnedä, var ölä laf. Da bän dä duyêrım kendimi ölä. Bizä, gagauzlara, geldi bir büük baaşış çoktan, çoktan. Bizdä var kendi avtonomiyamız. Bizdä var kendi erimiz, Gagauz Eri, ölä dä adı onun. Bizim ana dilimiz ilerleer, ölä dä var nicä demää büün. Savaşêrız onu hepsimiz. Biz dä yazıcılar, okullarda da eni kiyatlar da çıkarêrız. Naşey var nicä demää, ani bizi sayêrlar bütün dünnedä. Küçücük halkçaaz, az kişiyiz, ama o sayılêr dünnedä varız biz. Bununnan hodullanêrım bän, bän sevinerim. Hem sanêrım, ani herbir gagauz, neredä sä yaşamasın, diil sade Gagauziyada, hoç Rusiya devletindä, hoç Amerika devletindä, neanda, Evropada, neanda olursa da, bana geler, o hodullanêr, o seviner, ani var bir köşecik neandası bu dünnedä, neredä adı Gagauz Eri, neredä yaşêêr bir halk, küçüräk, ama şeremet. Onnar pek beener işlemää, onnar herbir iştän naştan tutunêrlar, başarêrlar bitkiyä kadar, hem dä çok ii işlär yapêrlar. Onnarı bilerlär bu dünnedä. Da her kerä gagauzlar bekleerlär bu köşedä. Bizim Gagauziyada, nicä biz onu kısadan deeriz. Da bununnan hodullanêr herbir gagauz, sanêrım, ani. Da bizim bu Gagauziyada çoktan uje biz karşılêêrız, nışannêêrız bir büük yortu, ondan paalı, sanêrım, ani yok, angısının adı, te nicä siz sölediniz, ana dilimiz. Elbetki, taa bir kerä söleyecäm, ani ana dilimizdän dä paalı yok dünnedä bişeycik. Любой, herbir halk sayılêr ozaman halk, açan onun var bir devletçii, toprakçıı, kulturası, istoriyası, ama taa da paalı onun ana dili. Ana dili gagauzlarda, te biz sennän açıkçası büün çok işlär, ani zor geçti bir istoriya vakıdı, deyecez. Uzaktan alêr o pek, no bän isteerim sölemää, ani taa istoriya birazcık girecäm, azıcık. Dünnedä var, nicä OON, cümlä, nestä, organizaţiyası deer, dünnedä var 197 devlet. Var 4000-ä kadar halk. Küçücük, büük halk, az halk, çok halk, çok erdä onnar, küçük erdä. 7000 dä var ana dili. İşitersiniz, 7000-ä kadar onnar ölä, ölä bilim uurunda söleerlär. Saymışlar onnarı. Da, da. Bilersiniz, ani var 7 milliardtan zeedä, 7,5-tan zeedä var insan bütünnä toprakta. Da şindi bakın, bän buna söledim ölä maasuz, örnää deyni, ani. Te bakın, var büük halklar, nicä Rusiya, nicä Amerika, deyecez, nicä Kitay, nicä, nestä, İndiya. Ama onun arasında varız biz dä gagauzlar. Te o istoriyada, neredä var, deyecez, Sergen, da orada var bir köşeciktä gagauz halkı, ana dilinnän. Da bän buna sevinerim. Ama açan geldilär bizim däduların däduları, taa genä istoriya birazcık girecez, nestä, Balkandan 1810-cu yıllarda. Onnar taa ilerdä burada varmışlar. Ama nesoy sayılmardılar. Nogayskiy tatarlara deerdilär, onnar burada taa çok bu çorbacıymışlar bu topraklara. Ama açan gagauz küülär çekettilär kurulmaa, da 1812-dä bitti o Rusiya, Türkiyeylän bir cengi, da çok gagauzlar kopuştular burayı. Da burası adıydı ozaman Besarabiya. Te bän ana dilinä götürerim. Bu da burayı, nestä, yarêêr. Da bän isteerim sölemää, ani birazcık zor vakıdı geçti olmaa halis gagauz dili, nicä büün biz kullanêrız onu, nicä çok okullarda var, biz lafederiz, kiyatlar yazêrız, türkülär çalêrlar. Bu pek islää. Ama ilkin açan gagauzlar geldilär burayı, te 200 yıldan zeedä geeri, da kondular burayı, da aylelerindä çok vardı uşak onun. Onnar lafedärdilär ayledä, hem dä sokakta, ereciktä gagauzça. No rus kabletti burayı, Rusiya kabletti, Rusiyanın padişahı Aleksandr Pervıy, ilk Aleksandr deyecez. O kablettiydi burayı bizi dä yavaş-yavaş, ani neçin kablettilär? Ani bizim inanmak onnarın uyêr. Hep hristian, hep pravoslavnıy. Ama rusça bir bilmärdi. A şindi bir küçük uşacık ta biler rusça. No bakın nasıl olêr, çok yıllar gagauzlar savaştılar üüretmää rusça. O zaman Rusiya vakıdında. Tölä bir küçücük nesä yapayım, geeri adımcık. Çaarardılar burayı Rusiya devlettän, ileri SSSR. Üüredicilär oradan gelärdilär üüretmää bizimkileri. Te getireyim seni dä, bizim seslenicileri dä, siiredicileri dä bu uura, ani te taa ţardan kaç yıllar kullanmışlar da, o zaman pek gramotnıy yoktu, kultura pek yoktu. Pek çokluydu, 10 uşaklık vardı. Çiftçilii aydırdılar bizim gagauzlar, taa çok zanaatlıydılar bu uurda. No pek şeremetlär, pek işlär, işçi adamlardılar, pek uslu adamlar, pek inanardılar Allahı. Onnar da sora bak, geçtik açan bu yana, moldovannar bir çala kullandılar biraz, sora rumunnar kullandılar bizi çok vakıt. Bizim dilimiz ilerlämedi. Bän te orçaa getirerim bizim fikirimizi. Ani da bän hep sevinerim büünkü günä. Sora rus geçän 40-ta geldi, sora cenk çeketti. Bilersin, 44-tä halis açan bırlanı geçti rus armatası buradan da kovaladı nemţeleri, rumunları da olduk biz serbestli. Ama girdik rus devletinä, nicä 15 başka küçük devletçiklär. Da Sovet Birlii olduydı. No bän çok istoriya girdim, no sanki getireyim hızlıca bu yana, ani neçin zor etaplar, zor vakıt geçirildi ana dilimizä etişmää bu büünkü günä deyni. Zerä bakın, Почти 50 yıl şansora Rusiya kullandı bizi, deyecez, Moldova devletindä. Biz gagauzlardık. Yoktu bizdä hiç avtonomiya, bişeycik. Ama okullar hepsi rusçaydı. Heresi rusçaydı. Nesä dokumentlär hepsi götürülürdü. Ama ayledä biz lafederdik, bän edi uşak arasında büüdüm. Hep o kadar gagauzça. Hep o kadar gagauzça, hem pak, gözäl gagauzça işitirdik ana dilini tätän, mamdan, dädudan, babudan. Pek gözäl lafedärdilär. Ama naşey yapacam, bizim ölä, demişim, kısmetimiz, istämeerim ölä sölemää. Bizdä, biz kısmetliyiz, раз var bizdä avtonomiya. Ama ölä yolumuz, elbetki, istoriyadan, tarihtän, ani te rus dili girdi kanımıza, girdi içimizä te okullarda. Benim vakıdımda taa, benim evlat boyumda taa, te o vakıt, 70-inci yıllarda, 1970-inci yıllar, taa ileride, nesä. Da ölä sıkı girdi, ölä o baaladı bizi. Ani biz çekettik yavaş-yavaş kaçmaa kendi ana dilimizdän. Bän te bunu da isteerim sölemää. No, bu etapta vardı bizim bu istoriyamızda, ana dilimizdä. Da o isteerim sölemää, te sennän dä lafederiz büün, başkası da katêr ara hep rus lafı. Uşak başçalarında vardı yıllar, açan brakmardılar konuşmaa gagauzça uşaklarlan. Pek doorusun. Terbiedicileri. Okulda bän, bizä baarırdılar peremenada lafetmemää gagauzça. Nu, biz yortak deyecez karşı, bän istärdim yapmaa bir adım istoriyamıza geeri. Da te tölä benim büün görüşüm, göstereyim, nicä etişeriz biz büün üüsek uurda durêr gagauz dili. Ama var onun nuansesi orada, şindi söleyecez bunu da. Da te o period, ani bir vardı, bir büük vakıt, 50 yaş. Ya bak sän, kaç evlat boyu rusta aşındı var gagauz lafı, ölä mi? Okundu rusça, hepsi rusça. Hepsimiz deerdik, ya, yaslän bu rusça lafeder, yaslän bu. Nu, hiç bizdä yoktu, rus deer fikir, самосознание, осмысливание var rusça. Görersin, bän genä katêrım rus lafı. Da etişmeer gagauz dilindä. Хотя bizim bilim aaraştırma merkezindä bu uurda işleerlär, çoktan var bizdä bilimdä, bilim uurunda insannar, üüsek uurda çok çevirmä, slovarlär kolerdilär, var çok, alfavitimiz var şansora. Bizdä var ana dili hereciktä. Da, nu, hep var laflar, te koyamêêrız ortaa. Alınmış başka dillerdän. Te buna deerlär историческое наследие. Nu, geerdän bizim geler te bu, beki diil islää işlär, ama te o birazcık bizä, ne deerlär, ilerlämeeriz te bu iştä. Ama Hep o kadar. Var mı ölä dil dünnedä, ani olmasın alınmış laf bir erdän? Yok. İstoriya, her erdä katılı istoriya biri-birinä, insan gezer o erlerdän bu erlerä, her erdä var türlü laflar. Pek dooruysunuz. Diil bakın bizim, deyecez, gagauz dilimiz bölä ayırı. Biz açan yapêrız diskusiya, spor, hot internettä, bän karışêrım, bän dayanamayım. İli biri-birimizlän lafederiz, te üüredicilär, bän üüredici okulda çok yıllar işledim, 40 yıldan zeedä. Naçin bän deerim onnara. Var kimisi pek, bän ölä dä istämeerim olsunnar. Ona deerlär, oset, söz sade gagauzça, herbir lafı. Bän dä isteerim. Ama var laflar yok bizdä. A onu koyduynan, aldıynan başka ana dilindän, yok burada büük zarar. Kötü bir şey. Yok kötü burada. Rus dili nicä zengin, ya düşünün. Onnarda var binnän laf. Neredän? Başka. Angliyadan da, Franţiyadan da alınma, bu, nesä, Türkiyedän dä laflar çok alma, o mongolo-tatarskaya, tursun aklınızda, oradan onnar binnän laf katmışlar. A biz naşey, bir küçük alkışta, bizim o, bizdä alfavit tä yoktu, bizdä, ya bakın, 1957-ci yılda bizdä siftä kirilliţada verdilär bizä ölä, deyecez, kolay, Moldova devletindä hem taa Rusiya, Soyuz Birliindäydi bu, ani okullara koymaa, uşaklar üürensinnär uroklarda gagauz ana dilindä. Yakıştırarak rus dilinnän, biz genç diliz. Da, 57-dä. Da kirilliţa taa yakındı rus alfavitinä, dilinä. Da o işä ihtärladı, savaşırdı okumaa birazcık. No sora gitti ölä, ani kapandı, o hızlı kapandı. 2-3 yılın içindä onu kapadılar. No isteerim sölemää, ani 1996-cı yılda gagauz dilini geçirdilär latiniţaya. Ölä. Devlet uurunda, Moldova uurunda. Хотя o zor, o nauka kolay, bütün dünnenin dili dä o, onu annêêr başkası da. Hem dä ölä reşeniye vardı bizim halk topluştan, nesä, yalvarmak, taa yukarı, üüsek erä. Bän buldum, dokumentlerdä var bu. No 1989-cu yılda bän dä bir kişi, ani kaçındık yapmaa avtonomiya. Gittik Moskvaya da, başka erä dä, kalmadı bişey. Bütün dünneyä dä nesä ettik, dörttük, ani bizä lääzım avtonomiya. Biz yaşêêrız bir erdä, bizdä yok devlet uuru, bizim dilimiz kaybeler, biz gagauzlar kaybedecez. Da bak, nasıl olêr. Aldık avtonomiya, bizä sansın gider, deyim, te ne söledim ya, sansın hepsi islää. Başkan ayırêrız, halk topluşu ayırêrız. Var 16 önderci, önderci. Deyecez, üüredici uurunda da, kultura uurunda, ekonomika uurunda var. Biz ispolkomumuz var, nicä deersin. Nesä. Da hepsi çalışêr, ani ana dilimiz gitsin ileri, taa üüsek uura. Zenginnetmää, zenginnetmää, da. Şu uşaklar hepsi bilsin onu, evlat boyları. Nu bakın, nasıl olêr büünkü gündä. Açan biz o avtonomiya aldık da, te etiştik bu uura. 2010-cu yılda bän isteerim fikrimizi göstermää, götürmää te bu uura, ani 2010-cu yılda uje şansora UNESCO naşı söleer, gagauzlar ana dili kaybeler. Alêrlar onu под защиту, nicä arka alêrlar onu. Значит, olêr ölä, ani biz ilerlämedik pek. Neçin UNESCO geldi bölä karara? Bakarak neyä? Sansın hepsi iş yapılêr deyecez. Ani ilerlesin. Te bak, ona rusça deerlär противоречие, bizdä karşı gider biri-birine. Karşı bu işlär. Neçin ölä? Var topracımız, bän söledim onu taa ilk laflarımda. Var bizim devletimiz, bizim halk toplumumuz, bizim başkanımız, bizim ispolkomumuz var. Te var televizion studiya bizdä, GRT. Yoktu ileri gagauzlar bunnar bişey. Üüsek uurda durêrız. Radiomuz var. Her gün türkülär çalêrlar gagauzçada. Biz yazêrız gagauz dilindä kiyatları, çıkarêrız, okullara vereriz. Uje, naverno, üzärlän kiyat oldu orada. Ama hep ölä sokakta dün üç kişi bizim araya girdi. Bän okulda işleerim, bän bilerim pek islää bunu. Rusça lafederlär. Na gagauzka. Biz dä bu günaa gireriz, çok kerä gireriz, katêrız. No bir taraftan pek tä kötülää diil lääzım. Biz genç, ne demää, genç devletçik yaptık, nasıl, 30 yıl taa yok. Var 30 yıl, nicä respublikamız kurduk 90-cı yılda. Ama nicä 94-tä verdilär bizä halis devlet uuru, nesä taa yok 30 yıl. Da o vakıtta çok işlär sora yaptık. Var nicä demää, yaptık çok işlär. İstemäk lääzım büük olsun. korumaa lääzım ana dilimizi bizim. Bu yortuda, ani çiçek ayında bizdä te büün dä toplantı büük vardı, neysä dä Komratta, ölä mi? Katıldınız mı bu yortuya? Ses etmedilär. Ne etmedilär? Bilerim, ani yazdınız hep ölä din kiyadı için dä, peki sizin küüyünüzün kiyadı için. Aha, orada var bir bölüm kilise için. Ama ondan kaarä, Lüdmila, bendä var kiyat, beki sän onu söleersin, ani istoriya, bizim kilisenin istoriyası. Bän ilk yazdım, bizim Gagauziyada da yazdım. Bän ilkin onu taa 2008-dä çıktı. Bizim, nicä deerlär, Ayoz Nikolayın adına bizim kilise, buldum onun istoriyasını, sevindilär pek papaz da, baba Pötr insandı, onu vardı sölediim, kiliseyä baaşladım da o benim olsun nestäm, ama 200, o benim ilk kiyadım. Te 14 kiyat yazêrım, o ilk kiyadım benim, 14 kiyadın arasında, ama o en paalı bana çıkêr, ani bän ensedim, bän savaştım. Bu tema sizä cana yakındı mı? Yakındı, yakındı. Yakındı. Sora da taa bir çıktı Gagauzия на Афоне. Rusça kiyatlarlan yazılı. Oraya da gittim Afona da. Bän gittim gagauzlar taa ilerdän. Te Mihail Çakir, angının adına biz bu yortuları karşılêêrız. O duuması 1861-dä, 160 yaş onun, nicä o duumasından. Da gagauzların o apostolu, biz bir kerä dä diil ondan, o bizim ilk aybabamız, angısı çevirer Evangeliyi bizim gagauz dilimizä. Te o vakıtlarda taa o çekettirdi halis kaldırmaa, ilerletmää gagauz dilini. O çok, çok karıştı, sora çıkardı başka, başka kiyatlar da çıkardı. Önemli mi, nicä düşünersiniz, onun adımnarı, ani gagauz dili ilerlesin? Ne kadar önemli ona? Hem önemli. Hem önemli, hem paalı bizä onun. Zerä o ilk gagauz, taa hep deerim, ani ölä üüsek uurda kalktı kendisi dä, çıkardı, o Kişinövdaydı, bilersiniz. Halis onun aylesi Çadırdan. Onnar bir aylä, bir büük aylä, soyu. Deyecez, Tamazlı bizdä deerlär gagauzlar Baurçuda. Nestä pek büük. Onnar hepsi popaz, onun Tamazlında çıktılar pek. Dmitriy dä var, nestä, başkası da var orada. Zahar da, Zahar вообще Çakir, o kurmuş Çadırı, istoriya bän okudum, bilerim. Çadırlar onu anêrlar. Te Mihail Çakirdä var te anmak taşı Çadırda, Dom kulturanın önündä. Neçin? O halis oradan duuması, hem dä ölä üüsek uurda o izmet etti bizä, gagauzlara. O halis dünnä ilkin davrandı, ne deerlär, danıştı, ani var gagauzlar, onun var ana dili. Nu, o zaman kirillitsada, başka türlü yakışmardı. Даже vardı старославянский, nestä dä deerlär, neçin dili. Da o izmet ederkän kilisä, o annadı, ani lääzım okullar da, o açtı okullar. Var nicä demää, onun hem önemli onun işleri, onun adımları bizim istoriyada, ani ilerlesin bizim ana dilimiz. Zerä biri bilmärdi, naşo ana dili, naşo gagauzlar. Bizä даже deermişlär, geldin burayı bolgarlar. Bän buldum istoriyada. Болгарские колонии, o laftan. Halis gagauzlar da, ama çok vakıtlar gitti, bolgarlar yaşêêr burada. Bän buldum istoriyada. Bunu bilerlär, kim istorik, onnar biler, ani bu yannışlıktı. Ama biz gagauzlar. Ama ilerki vakıtlarda çoyu insannarda, ani zanaatlanardı topraklan mı, başka işlärlän, a onnarda uşaklarını zordu vermää üürenmää. Üürenmiş insan azdı, ama tekär popazlar, onnarda vardı kolaylık üürenmää, onnar üürenmiş insannar. Beki bu iş için dä onnarda vardı kolaylık ilerletmää bu işleri, taa çok annamaa bunnarı, önemni annamaa. Ölä dä var. O zaman, deyecez ölä, грамота, nicä rus lafı, nicä üürenmäk vardı sade popazlarda. Kalaba aylelär gagauzlarda taa çok çiftçilik, bän söledim, ani götürdülär, işlärdilär. Yoktu o kultura o üüsek uurunda. Yoktu, ne anda, onnar düşünürdülär, zavallılar, bu bizim bu Bucak topraamızı, neredä ot kavandan yukarıydı, onu yapmaa nicä büün başça, nicä var büün, görersin, naşey, onnar ilkindi. O toprak hiç sürülmediydi, hiç. Nogaylar sade bakırdılar ayvan, onnar sürmärdilär topraa. Da gagauzlar onu işledilär, kaç üzlärlän yıl. Da yoktu ölä çok üüsek uurda, ani onnar olsun akıllı, olsunnar, nestä, üürenmiş kişilär, ne annasaydı. Da te именно popazlar çekettilär bunu. No te ölä dä çıkêr, ani maasus halis Mihail Çakir ilkin annêêr bunu, ani lääzım yapmaa okullar. Da onun istemäklän devlet uurunda Kişinövdan açêrlar bu şkolalar klisenin yanında, deyecez, şkolalar, okullar. Neredä uşaklar yavaşçık çekederlär gramota. Nu, orada, koneçno, klisenin dä, pravoslav uurunda da okumakları götürdülär. Üürenmekleri. Da, закон Божий, i başka işlerdä. Nu, götürdülär matematika uurunda da, saymaa, esaplamaa götürdülär, dili uurunda da. Ama gagauz dilini dä o çekettirdi. Koneçno, o bizdä hem önemli, hem, nicä dedik sora, o bizim apostol gagauzlarda. O bir prosvetitel, ani ölä yok onun gibi. Ay Baba Çakir deeriz. O işte o anılmış, o işte onun izleri pek derindän, pek geniştän. Büün dä göreriz, ne yapmış o, hem büün dä yardım eder o bizä. O işte onun var anmak taşı Çadırda, o işte var Komratta kolledj onun adına. Onun adına o iş yapêrlar. Her yıl, bän dä katıldıydım başka yıllar, te sän sordun, başka yıllar bu Çakirovskiy okumaklara, Çakirovskiy çteniya, büün dä gitti, onlayn rejimdä, ölä mi, büün gitti. Yok, seni çaarmadılar. Var başkası da kolay içindä. No bän te orada işittim dä, orada taa çok rusça lafettilär. Bän birazcık annamadım. Bu yannış mı, nicä düşünersiniz? Gagauzça lääzım lafedelim. Bizä zor beki dä. Ama bizim раз Çakir, Ay Baba, значит, rus dilindän ili moldovan dilindän geçirmiş gagauz dilinä, ani ilerlesin bizim ana dilimiz. Biz dä büün rus dilindän taa çok konuşêrız. Nu, birazcık bana geler diil dooru. Afetsinnär beni, ama çoyu annamayacez, bän vardır ölä. Vardır, bän işittiim. Bän dä vardır tuttum söz, ani da rusça da vardır lafettiim, ama esabıma ölä geler, ani açan gideriz başka Rusiya ili Moldovan devletinä, naşı orada? Onnar lafeder kendi dilindä, ölä mi? Anna istäärsin, üüren. Biz, значит, kıyamêêrız. Bizä taa bir şaşın geldi, bak, bän sana söleyecäm şindi. Bän uje çoktan bu toprakta uje 60 yaşı geçtim. Bizim üreklär pek islää gagauzlarda. Biz ölä musaafirleri karşılêêrız. Diil sade kolaçlan, şaraplan hem aul içinä koyêrız, ama biz onnara hazırız lafetmää sade onnan dilindä. Da biri-birimizä bastırêrız, ani lafet rusça, o annamêêr. Bizä bu kultura sayêrız, ani ölä lääzım olsun. A sän poprobuy, başkası, moldovan ili başkası. Annamêêr, annamêêr, o lafeder, açan üç kişi isteer. Sän düşün, annêêrsın, annamêêrsın. Te bu uura bän istämeerim kötülemää pek, ama bizä pek içimizdä alemä izmet etmää. Te ölä bizi kullandılar çok vakıtlar. Nu, küçük halkçaaz, naşı yapacan, 150 000 daje, naşı orada yok daje. No bizä çok kerä lääzım düşünelim, ani bizim toprak, bizim ana dilimiz. Da, üürensinnär, üürenemärse, o zaman var perevod, naşey yapsınnar, ama gider Çakirovskiy, nestä bizim okumaklar. Bän te orada ayetta birazcık siirettim sizin ekranda, ölä görmeyecäm, ama sade rus dilindä, bän beki dä lafettilär orada gagauzçadan, bän etiştirämedim görmää. Lääzım beki rus dilindä adam bir-iki iter, ama kalanına lääzım, hem aaraştırma bilim merkezi, onnar halis sade rusça lääzım lafetsinnär. Nesoy ilerleyecez? Nesoy ilerleyecez biz? Konstantin İvanoviç, nicä düşünersiniz, tekrar bu temayı ilerletmää deyni, büünkü gün çoyu söleer, ani ana dilini lääzım önemli bilmää anadan, bobadan. Ani taa küçüklüündän bilmää da çekiler te evdän bu adımnar. Ama nicä düşünersiniz, bizim öndercilär, kurumnarın öndercileri, bütünnä kuvetlär, onnar örnek gibi lääzım mı olsunnar yaşayannara, kendi sözlerinnän, kendi lafetmeklerinnän ana dilindä, da insan da bakarak onnara, bu örnää, ani bizim gagauz dilimiz, deyecez, hep kullanacam rus dilini, популярный. Her erdä onnarın aralarında da onnar da istesinnär, utanmasınnar. Te nicä şindi gençlär, çoyu gençlär bekim bilmeer dä gagauz dilini, ama çoyu utanêrlar. Üürennik rusça lafetmää, lafederlär rusça. Saymêêrlar, ani gagauz dilini lääzım ki lafetmää gagauz dilindä. Nicä düşünersiniz? Te bu örnek lääzım mı olsun insana? Fikirinizi açtınız pek islää. Belli, ani hazırlamışsınız, okumuşsunuz, naşey neredäsä. Bu belli çoktan dünnedä, ani ana-bobadan alınêr ana dili, neçin ana dilidir adı. Ani ana açan seni duudurêr, da deyecez, azıcık çekedersin lafçızlar sölemää, sän kendi ana dilindä lafçızları çekedersin, seni üürederlär ona, o işte ana dili. Ama var bu. No biz gagauzlar genä başka türlü birazcık insan. Bizä ailedä çok vakıtlar lafettik gagauzça, te benim dä evlat boyu. Ama sora bän sana söleyim, geçtik te bu rus dilinä, ani populärnıy, sän te o lafı, taa kolay. Hem dä lääzımmış rusça, taa islää rusça, zerä taa ileri yollar açılacekmış. Te bak, naşey bizim fikirimizdä. Beki dä dooru, ama biz öldüreriz Gagauziyamızı. Bizdä şincik olmayacek Gagauziya. Bän korkêrım bu lafı sölemää, no lääzım sölemää, zerä insan yok oldu bir taraftan, ani ekonomika problemalarlan, yok burada gitmeer pek tä işlär, ani kalsınnar burada gençlär da aylelerinnän bilä, yarattıynan işlesinnär dä, uşak duudursunnar da, pek az kalêr mı? Pek az, o pek az. Ama bän isteerim sölemää taa bir başka iştä. Bak, burayı te sän söledin. Bizdä var bir laf, уникальный ruslara, te genä bulamêêrım gagauzlarını. Siirek ölä halk, ani kendisi gagauz, ama istämeerlär lafetmää ana dilindä, gagauz dilindä. Te biz öläyiz. Buna deerlär unikum. Zerä biz iki türlü unikum. Bir, ani gagauzlar, biz türk izlerdän, biz türk dünnäsına, nestä deeriz, katılêrız. Oradan bizim çıkmalar taa, deyecez, dädulan, deyecez, bir kökü. Ama pravoslavnıy verada durêrız, hristian. Te buna deerlär уникальный. Ölä var iki-üç halk sade dünnedä. No bir taa bir уникальность bän kendim uje deerim, ani. Bak, bän görerim bunu okullarda da. Rusça, rusça, aylelerdä dä şindi. Rusça, rusça. Ne ani gidecäm uşaklar, te korkêrlar. Ne lääzımmış gagauzça lafedelim? Allahım, biz yaptık avtonomiya, ne için? Devlet aldık, ne için? Значит, sade rusça lafederseydik, ne ani bizä ozaman, ne diil lääzım, biz diiliz halk ozaman. Biz eriyeriz, bän sana te dedim, ani te bu büük halkın içindä kaybeleriz, var ölä rusça bir растворяется, da? Kaybeleriz, nicä dalga te o geldi dä gitti. Nestä, da kaybeldi o. Ne siz düşünersiniz, angı adımnarı lääzım yapmaa, ani bizim gagauz dili ilerlesin, o insannar utanmasınnar lafetmää gagauzça, hem dä evlat da boyları utanmasınnar, ama istesinnär üürenmää onu, taa ii bilsinnär. Pek dooruysunuz. Sän te ne söledin, şindi söleersin. Bizim hepsi öndercilär lääzım pek islää bilsinnär ana dilini, gagauz dilini. Da onnar hiç utanmasın kendileri lafetmää üüsek uurda da. Bizim Gagauziyada hepsi, kim kullanêr, deyecez, bizi, halk topluşu da, ispolkomu da, kultura tarafında da, obrazovanie tarafında da, üüredicilär dä, üürenicilär dä, radio, televidenie yapêr işini. Orada yok nasıl burada sölemää. Biz dä yapêrız, çıkarêrız eni kiyatlar, te deersin adımnar. Te bu adımnar da var. Te bän uje söleyim, ani bunnar adımnar. Adımcık adımdan. Zor şindiki vakıtta. Bän всё-таки sana söleerim, ani büün o ekonomika problema, migraţiya tarafından bunnar zor yapmaa. Zerä te finansta, pandemiya büün geldi, araa girdi. Girer kurak, hepsi şey. No bunnara hepsinä diil lääzım atmaa kabaatı. Var, bizdä var фонд спасения гагаузского, kurtarmaa deyni gagauz dilini. Sesleyim, şindi bunu da söleyecäm. Başçalarda da, uşak başçalarında da. Te çekettilär. Yakışmardı mı yapmaa birär grupa, bän çoktan taa sölemişim. Okullarda da birär klas. Denemää, neyä çıkacez. O da biz o 26 yıl avtonomiyamız var, zeedesinnän, nicä ofiţialno. Da hep düşüneriz, a ne dä çıkar? Ama te bobalar istämeerlär. O da var. Bobalar istämeerlär. Sän annêêrsın, nasıl olêr. A rumunskiy okullar açtık, açtık. Verdilär kolaylık analara, bobalara, düşünsünnär, isteerlär mi onnar uşaklarını oraya versinnär ilk klaslardan. Var analar, bobalar, ani isteerlär, vererlär. Siz söleersiniz, ani lääzım olsun gagauz da dilindä, da analar, bobalar ayırsınnar. İsteerlär, istämeerlär dä versinnär. Da, ama açan var devleti, burada bir taraftan bizim ana dili lääzım ilerlesin. Da birazcık lääzım bakmamaa pek taa, ani biz, bana diil lääzım, o diil, o diil lääzım. Sän yaşêêrsın burada, nu, hadi alacez tek küsmesinnär bizim pek islää komşular bolgarlar. Hadi onnarda olaydı avtonomiya, ölä mi? Bän dä yaşaydım orada. Ya düşün islää, da gidäydim okullara. Bän gagauzça lafedeceydim, hiçbir kiyatta. Sade bolgarça. Onun avtonomiyası bolgarskiy olaceydı. Geldin Bulgariyaya. Örnek gibi söleyim. Bän adamnara yok küsüm. Biz burada kendimiz çorbacı, biz lääzım bulalım ucunu. Ama adım-adım lääzım taa çetin birazcık tutmaa kendimizi. O uurda, ani ana dilinnän paalı yok. Biz kaybeleriz nicä halk. Ozaman var mı taa paalı iş kaybeldiin halkı? Ölä yakışmêêr. Da daje Moskvada bendä var onnarın baalantı. Gagauzlar darsêêrlar. Pek can çekerlär buraya gelmää. Ama orada yaptılar cümlä, gagauz şkolaları yaptı, okulları. Da savaşêrlar, ana dili kaybelmesin. Zerä Rusiyaya gittilär, onnar всё, уже onnar diil gagauz. Şatkal duêr уже всё, orada уже onnar rus dilindä. Asimilyaţiyaya gider. Asimilyaţiya ona deerlär gider. Da, taa adımnar var başka iştä. Te şindi söleyecäm, raz sän söledin bunu. Te var bizim jurnalımız. Literatura uurunda gagauzça yazılı ana dilimizdä yaptık bir jurnal. Onun adı prямо te nicä biz, bän nicä önderciyim, Gagauz Yazıcılar Birlii. Ölä dä koyduk, maasuz onu koyduk. Örnek gibi olsun. Ani bu, bilsinnär bütün dünnedä, ani te gagauzlarda var yazıcılar, 15 kişi bizdä. Bän önderci ona. Da biz kendi yaratmamız, bir eni yaratmamızı doldurêrız bu jurnalı. Da bän orada söledim studiyada, siz başka kişilerlän oturdum burada. Ani bir yıl bän hep sölendim, savaştım, yazdım türlü-türlü yalvarmaklar, ani versinnär para da ilerlesin gagauz dili, ana dili burada. Bizim uşaklar bilsin, bizim yazıcılar kim burada. Diil sade rus dilini, kim yazêr, kim başka moldovan dilindä. Ona da lääzım, bän demeerim, ani diil. No bizim avtonomiyada biz aaralım para kendi ana dilindä yazdıynan yaratmaları, bişey gelmeer. Bu fonda girmeer mi hep bu, ani literatura uurunda dil ilerletsin? Te sän annêêrsın. Bän söledim kaç kerä bizim ispolkoma da, başkasına da, nestä, ani bu je girer, ani var zakon, kanon, Halk Topluşunda, ani kurtarmaa deyni fondta var para orada. Tak verin oradan para. Orada hepsi teatrlarmış, başka işlerä. Üüredicilär orada var. Aha, üüredicilär orada var. Olsun o. Bu ne ani? Bu okullara gider. Bän uje te biz bir sayı, bir nomer çıkardık bıldır, siftä. No, bilerlär uje. Ani bän kendi paramı ilkin koydum, sora ispolkom verdi bana geeri o parayı. No, orada bän taa çıkaracaydım. Da nestä, saa olsun da. Şindi biz ikinci sayıyı hazırladık. Hem üçüncüyü bu yıl. Da bıldır ispolkomda Olesya Tanasoglu, yardımcısı başkanın, komissiya çaardı. Bän orada söledim te bu lafı sana, ani o fonda girer, oradan verin buna para. Bak, kulturada yok o kadar para. Ona az vererlär kiyat çıkarmaa. Te kiyatlara, buna te gagauz dilindä yazdım bir eni kiyat. Avcı annatmaları. Yok ona da para oradan. Pek az, pek az. Şindi, nu, bücet tä, sän bilersin, karıştı burada. Nu, diil lääzım bakmaa pandemiya, diil lääzım bakmaa, ani bücet tä, ani gider какой-то spor orada, gider onarın. Lääzım ilerlemää deyni, ana dilindä varsaydı kiyatları, çıksınnar vakıdında da yaradıcı hiç harcamaz kendi parasını. Bän buna 15 bin harcêêrım şindi kendim. Kendim dä harcadım 2 yıl. Diil sade bän. Başka da, bän önderciyim. Bän pek üreem. Siz açıklêêrsınız problemaları, angılar bütünnä var yazıcılarda. Bunnar da, конечно, Gagauziyanın yazıcıları hepsi var, çok yazdılar, insannar çıkaramêêrlar. Naşey kendi parasını lääzım çıksın. Ne ana biz etişecez bölä? Te bu da bir adım. Bän maasuz geldim büün sölemää bunu da. Bu yortuya, bu yarışı sölemää. Zerä biz ana dilini, bän şindi söleerim. Yakışmêêr ölä, ani çıkarêrız literatura jurnalında, bän aarêêrım. Şindi yok para genä, savaşacek bulmaa, adadılar, ani bulacek para. Ne ana bän gideyim, angı devlettän bän yalvarayım, ani benim ana dilim ilerlesin dä, bizim jurnal çıksın da, okullara etişsin dä, onnar oradan alêrlar yaratmaları. Nestä, da, onnara o fayda geler uşaklara. Kollecä dä, universitetä. Çözülecek bekim bu problemalar, dişidileceklär dä, adadılar, ani verecekler ispolkom, bän bekleerim, şindi adadılar, ani bakacek komissiya da, Marya Semönovna Semönova, önderci kultura uurunda, adadı, ani olacek reşit. Uzunca bu yol tutêr, açan yazmaktan tiparlanmaya da. Sän dä 2-3 yıl bän topladım, yazdım ana dilindä, bän latinitsa bilmeerim, üürendim te bän. Nu, başkası da yazıcılar. 2-3 yıl yazêrlar zavallılar, biz hepsimiz. Zavallı deerim, zerä harcêêrız vakıdımızı, saalıımızı da, paramızı da harcêêrız, sän işleersin. Da sora onu satacan, lääzım gonorar olsun o, nesoy biz ilerleyecez, te genä ana dilinä uurêr bu da. Var mı фонд спасения? Tak, yapın, nestä, arkalık, dayayın bizi, bu yazıcıları. Dayayın şkolada da üüredicileri, dooru, teatrlarda, bu dooru, orada var uje, ona verdilär orada birazcık versinnär, taa ileri dä orada. Radion, öte geleriz televiziona, sözü tutmaa. Burada da lääzım olsun, raz geldi burayı sölemää, ona da lääzım ödensin, söleyim sizä bunu da. Bizdä girecek var, çok erä başka işä paralar var, a bu uura yok. Yani ilerleyecez o zaman. Hem kim yazacek, te bän bitireyim lafım bu yazıcı uurunda, bu problema benim içimdä pek, benim içimdä bu kaynêêr, var bir laf gagauzların, da bän hem önderci düşünerim bunu, bän lääzım söleyim bunu, ani bölä yakışmêêr. Lääzım yardım olsun da yazıcılara. Angı genç yazıcı alacek da harcayacek vakıdını hem parasını da çıkaracek, tiparlayacek kiyat. Nesoy ilerleyecez, biz ehterleriz, biz geçirileriz. Всё, kim yazacek geerdän? Yazmayaceklar. Bana sorêrlar sade, var mı para vermää? Te çoyu yazdı şiirci. Çok çıkêrlar bana bu uura. Ani jurnalda da koymaa publikaţiya, ili je kiyat tiparlamaa. Deerim, arayın sponsor. Nesoy da yazıcı, siz dä öndercisiniz, siz dä, deerim, yardım edämeerim. Bän yaptım o soyuzu, bän, bizim, benim hem dä, nestä, hem dä dostlarım yazıcılar yaptık bu, nestä, cümlä toplantıyı, bizim Gagauz Yazıcıların Birliini kurduk, kurucuyuz. No maasuz onca, ani yardım etsin ispolkom, kararlamaa. Bizdä var usta, bizdä yazılı, ani yardım etmää gençlerä. Açan var birlik, ozaman taa ilin daanışma kuvetlerä, ani işitsinnär. Bän tarif edeyim, ani bu laflar işidilmää olsun bu studiyada. Gagauz televizionda işidilmää olsun, ani bän aarêêrım yalnız para kiyatlamaa, diil bän, hepsi kim yazıcı. Kiyatlar lääzım çıksın, kim yazêr ana dilindä, ilk ser. Bulsunnar yalnız derslär paralı. Diil sade kim işleer merkez bilim aaraştırmada. Onnar para kaybeder, zarplatalar var. Onnara bulêrlar para, türlü-türlü nestä büük. Ona da lääzım, bän demeerim, diil lääzım. Hem bitkinci. İsteerim plannar, angı plannar sizdä yaratmak yolunuzda ileri dooru, te şindi, deyecez, programanın bitkisindä isteerim, ölä birleştiräsiniz. Nesoy sizdä bütünnä plannar? Te şindi biraz bän açıkladım da. Ani bän önderci Gagauz yazıcıların birliinä savaşêrım, ani çıkarılsın eni kiyatlar, bizdä var 15 kişi azası. Da yapêrım toplantılar, savaşêrım literatura jurnalı ikinci sayı için çıksın, hederlesä deyni, hazır maketi, bekleerim sade ispolkomdan para uura. No, bän baş redaktor, Marinoglu da laf, söz uurunda redaktor. Biz onu tipografiyada isteeriz çıkarmaa. Ama söledim, ani raz biz işleeriz o uurda, var bulgar çıkarêr Yıldız, Sabaa yıldızı. Güllü var çıkarêr Şokkara. Sesleerim burayı, ona yakışmêêr parasız hepsini yapmaa. Lääzım ödensin bunnar. Da bana adadılar. Sanêrım, ani bu olacek bir eni iş. Bir dä isteerim kendim dä durgunmayım. Siz bilersiniz, bän istoriyada katılı, çok kiyatlarım var. İstoriyada yazılı. Rus dilindä, ama te ana dilindä Avcı annatmaları, tabii ki, te ne söledim. Bu çıktı şansora, çıktı. Kişinövda durêr tipografiyada hazır. Lääzım sade parayı bulayım, ödeyim, 15 bin dä getireyim, daadayım bibliotekalara, daadayım insannara, ko okusunnar. Mesela o islää, o bir annatmaklar, orada sekiz annatmak var orada. Pek derindän açıklayêrım bizim fikirlerimizdä geçireyim yaşamamızı. Nicä deyecez, tölä te. Avcı esabı, avcı esabı. Ama orada deyecez, ani meraklı pek. Sora isteerim benim yazıcılar çıkarsınnar kendi kiyatlarını, bän bilerim, var Köse Mariya da durêr, Hederlez adı, bak, bir Hederlez adı. O ölä şiirlär orada, poema, onda orada var. Var Kristov Aleksandr da, Kongosçuktan, onda da kiyadı durêr şiirlär hazır. Marinoglu hazırlêêr kiyatçıızını. Вот. Bän yazêrım, genä taa bir kiyat başka. Te tüplä, barabar, toplantıda, annaşmakta, birliktä, dayanmakta hem dayamakta, arka-arkada, gagauzlar kaavi inanmakta ilerleyecek hem ana dilinnän, açan bizdä te bu olacek annaşmak. Halk topluşu da, ispolkom da hiçbir vakıt unutmasınnar, ani onnarı ayırdı insan. İzmet etmää insana, diil biri-birinnän çekişmää, aaramaa, neredä para, orada etişmää, neçin bücet, onnarı lääzım bulsunnar ucunu da asetlik götürmesinnär, ama biri-birinä gitsinnär diil karşı, ama annaşmaktan bir yola çıkmaa savaşsınnar da insanı maana bulmasın bizä. Var bir küçük şiircicim, diil şiir dä o, sanki fikirimdä. Buyurun da bununnan bitireriz programamızı. Вот. Hem dä şiir söleyecäm, söleyecäm bunu ilkin, ani bän lääzım, raz studiyada, raz yazıcıyım, hepsini lääzım kutlayım. Kim yaşêêr bu büük yortuylan, kim yaşêêr bizim Gagauziyada. Herbir gagauzu neredä dä yaşamasın, devletlerdä, ne, bütün dünnedä bän kutlêêrım bu büük, paalı, önemli yortuylan, angısının adı Ana dilimiz, angısı adanmış Mihail Çakirin duuma gününä deyni. Da büün geçirildi çok toplantılar, türlü-türlü işlär onlayn rejimdä. Bän dä bulunêrım sizdä studiyada. Onuştan hepsicä, nicä önderci başı Gagauz Yazıcıların Birlii, kendimdän, nicä gagauzum, duudum burada Baurçu küüyündä, nicä patriottum, pek beenerim kendi topraamı, kendi halkımı, kendi ana dilimi. Kutlêêrım da adêêrım, hem dä dua ederim, Allah bizä yollasın, te bän söledim, ani saalık herbir aylä, hem dä aylelerdä yazı, her gün, her saat ötsün bizim ana dilimiz. Radioda, televizionda ötsün, okullarda üürensinnär. Biz yazalım kiyatları, resimcilär olsunnar bizim bu toprak için. Da bitmesin hiçbir kerä bizim halkımız hem ana dilimiz. Bunnan kutlêêrım. Hem dä üç lafçaaz taa bitkisindä söleyecäm. Buyurun. Te bu, o diil şiir dä, ama ölä deyecez. Ana Biz söledik ani bunu uje. Ana dilim, ana dilimizin, bunun için söleyecäm. Ana dilim, sendän bişey yok paalı dünnedä. Ana dilim, sän benim soluum, kurtarıcım. Ana dilim, sensiz bän yok bu dünnedä. Ana dilim, sän bana ekmek hem su. Ana dilim, bensiz sän yok bu dünnedä. Gagauz halkı ana dilinnän yaşasın düveç bu dünnedä. Te bölä bän dua ederim hepsinizä. Saa olun. Saa olasınız, Konstantin İvanoviç, ani pay aldınız bizim programamızda, ani açıkladınız bu önemli temayı bütünnä Gagauziya için, bütünnä hepsi yaşayannar için. Ne etiştirdik? Ana dili, ana dili o en paalı iş bizim dünnemizdä, hepsi insanın yaşamasında. Sizä adêrım saalık, kuvet, da ileri dooru da götüräsiniz kendi işinizi. Ama yardım olalım. Herbir gagauz bütün dünnedä olsun yardım biri-birinä. Neredä görecek bir gagauzu, bän vardır gördüüm Afonda da, başka erdä dä. Lääzım sevinsin. Canı lääzım düüsün, sevinsin, ani te gagauzlar var burada da. Biz azıcık, biz herbir devlettä, dünnedä varız. Umutlanêrım, ani bölä dä olacek. Sesleyeceklär, örnek gibi işideceklär bizim dä laflarımızı da ileri dooru da düşüneceklär da annayaceklar, ani bu önemli. Saygılı siiredicilär, bizim programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.